Hi guys, welcome back to my channel. My name is Cici. To all those who are new on this channel, feel right at home, feel welcome. And to all my existing subscribers, y'all are the OGs. You guys are my day ones and I love you guys so much. Thank you so much for the constant support and all of that, like liking my videos, sharing them, commenting. It's been so much fun running this YouTube channel. Okay, so in today's video, I'll be doing a Herero tag. This has been a highly requested video since it came out, but I've just not gotten around to film it. So today is your lucky day, guys, because I will be doing the long-awaited Herero tag. So initially, I think the founders or who started these Herero tags, Vicky and All Things Via. Vicky is a friend of mine, so shout out, girl, I know you're watching. I see you. Yeah, but these specific questions, because I think people always change the questions up a bit, switch it up a bit, but these specific ones I got from Mr. and Mrs., I wrote it down, Shihoreko. Yes. They live in Canada and I've been following them. They're really amazing. You guys should go ahead and follow them as well. So let's just get right into it. So from here on moving forward, the video will be in Herero. So if you don't understand, maybe you can just stick around and just listen to how it sounds. Bobby. But if you do understand, let's just get right into the video. Okay, ngatu ute. Okay, porutengatenga, mwa harisiwa amuhe, koree, mwa harisiwa komuraze mbwi. Me vanga kutja mbi hungira Otjiherero nawa, hi na, Otjiherero mbi hungira nawa toho, okahuri, hi na imbo mba, okutja tji me hungire poroporo ndi, omena rokutja me toho ninga hino, me tja hi ya iririra okurekora mOtjiherero. Mara mbi hungira Otjiherero kutja matu utu. Okapuriro okatenga make tja, omana woye otjikwaye nu ihe yaye? Ena randje, omana wandje, mbi nomana yevari, o Cici na Ngaisiwe. Cici ri ihe ya sister, okutja ngahino Fifi, katiti nao mwe. Hi vanga, ke vanga okuisana Fifi. Me tja iri pu, e munu kutja ena romundu omunene, andaṋi pu mu isana Fifi, nu kami Fifi, ami Cici. Ami Cici. E tja nao tjimba rokatiti. Kami Fifi, ami Cici. Mara ena randje indo rarwe o Ngaisiwe, tji mwa tarera okavideo kandje ingo karwe, okene hapo, get to know me tag. Ingo mba hungira kutja ena randje ri ihe yaye, mara me hungire rukwao, ena okuura, o Ngaisiwe Omeamururu, Kaina Tjesora. Okutja tate wandje omunene nu katiti tjinene tji mba kwatwa, we ndji pa ena ndo kutja Omevamururu Ngaisiwe Kaina Tjesora. Okay, okapuriro okatjavari make tja, ozofano zoye otjikwaye, okutja imba ri ku mama wandje na mba ri ku tate wandje. Ofano yandje ku mama wandje o Kamatuka na Kambweza, nai wa kupwa kovandu va Kangotwi, ngunda e hi ya kupwa, wa ri Kamatuka. Okutja o Kamatuka na Kambweza. Ku tate wandje o Kapehi na, hapo kwa zire otjikwaye? Mba purire, o Kapehi na, kwami tare tjimanga. Ofano ku tate wandje o Kapehi, ofano ndji mbi tjangisa, na Kawautuku. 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 Wow. Kawautuku. Kawautuku. Okay, okapuriro okatjatatu make tja, eyanda randje otjikwaye? Ami Omukwendata, omuna Kwenambura, ngu mbi yanena mOkwendata. Okatjaine make tja, wa za pi? Okutja ami mba za ko, okay, papa wandje wa za ko Kakarara, kominda ya Kakarara, kOkwapa. Mama wandje wa za kOmaruru, kominda ya Matjete. Okutja ami omuini mbe kurira kOmaruru, mena rokutja mba kurisiwa i mama wandje, kwa papa wandje Karianga uriri, me hee ovakanzi nao. Imba nambena. Okaitjatano make tja, ovikurya vyombazu mbi wa suvera tjinene oviṋe? Okutja mba suvera omboroto yOtjiherero, mba suvera tji mai zikwa, omuano mbu i zikwa, mba suvera, me hee mena kutja mutu omuini mba suvera okumbaka re, okutja omboroto yOtjiherero i tjata tji mai nuka mondjuwo, tji mai pi, poo kotjituuriro koresevate, mama wandje u zika, aa ziki motjitoto, nambano u zika motjipereke, o ri okundjipura kutja u zika vi motjipereke, u zika uriri. U zika ai pita, i tjata nawa, atu hoka ombuta nai atu ri. Iyaa, okutja omboroto yOtjiherero ku ami i tjata tjinene. Okapuro okaitjahamboumwe make tja, u punda oviritje? U punda oviritje? Kwambi yeruruke mbi mbura. Okay, ami, me hee oviritje ii mbi punda, posi ya kutja ngahino mbi punda to, me hee hi na isewa kongo, hi na isiwa kongotwe, nu noho hi rihekwa kutja tji wa tja sisika omburoko nga make tono punda, me sekama uriri, hi rihekwa noho, me sekama e pundu uriri. Okutja mara hi puratene oviritje mbyo, mo tjiwa, tji mwa ri okuyenda ko, ngahino kovirongo vyarwe, mu tjita nai noho mara kOmatjete nu, aruhe ku kara noviritje vimwe nai. Ke imbyo nokutja ngahino hi pundu mara o one blood, mbi punda, okutja mbi punda, hi na rihekwa, mbi punda to. Mbi punda. Otjiritje tjandje tji mba suvera tjinene otjiṋe? Mba suvera, mbe ku mu raera rukuru kutja hi puratene oviritje karive, mara one blood mbi puratena ko. Okutja omizumbi o big band, oviritje poo o one blood. Okaimbirwa kandje ku mba suvera nai o Unforgettable, one blood. Hi na hungire mOtjiherero, mena rokutja ena rokaimbirwa Unforgettable. Kenda tji mari imba tja kukut, mukazendu wa kukut, avihe ovi kukut. Victor, ndangi mbwae tjiri, mbe ku suvera, omamburo woye mbe suvera navi uriri. Okapuro okaitjahambondatu make tja mba kwatwa meyuva riṋe nomomueze uṋe? Okutja mba kwatwa metenga ra Tengarindi. Mbwae, nami me vi tjiwa, me mu raere rukuru kutja mOtjiherero mbi hungira nokutja, okapuro okaitjamuvyu make pura kutja, omambo yandje womokuti, omambo mokuti. Omambo yokomuti. Okay, omambo yandje yokomuti ku me zemburuka oyeṋe? Okutja ami e hungire omambo nga nu, e hungire ombura aihe uriri, ai ndja ya, ndja rwa iya, omambo yandje ngu mbi hungira. E tja, ena randje ami Sisi, omambo yandje maye tja, okutukutura meke rovanavita na inesela, e tja nao. Okutja mara aruhe pe kara novanatje motjambo imbo mbu ve hungira, man, ena randje ami yozike, katjikwatjike, mu Betlehem mwa kwatwa omuatje omuzandu, nerare, motja omambo ngo omare ngo nu, okutja ami tje tara nai kutja, i mundu wandje. Okay, okapuro okaitjamurongo make tja, mba ri okuzara omuzaro wombazu, mba ri okuzara omuzaro wombazu? Ii, mba rora, mbi zara uriri, mba suvera omuzaro wombazu, tu munika nawa navi tjovakaendu vOvaherero, andae omuano mbu tu ritjinda no, okutja ngahino me twa mo oviperendero, okutara kutja mu tare kutja mbi munika vi momuzaro wetu wombazu, mara mba ri okuzara, mba sanekwa kuna ozocousins zandje, Kaku na Ndunda na Muvangapi. Tji mamu tarere. Yandja o thumbs up. Iya, mara mbi zara, mba suvera okuzara ozombanda zetu zombazu tjinene. Okay, okapuriro okaitja 11 make tja, okatikisa, okaumburiro kokatikisa ku wa suvera okeṋe? Okay, so ami mba suvera omaumburiro wokatikisa tjinene, mena rokutja nandarire kozombakero, poo komahameno, poo komikandi. Mba suvera okukara pu pe nomatangero uriri tjiri, ye ndji pa omunyanutima man tjinene, okutja mbi kara mbo uriri okuhara me umbura, okutja ku mba suvera, mutu kanaa mu tjiwa, mara o Pandere potjirwa. Okutja tji mamu tjiwa eumburiro ndo, ndji raereye, mara ngo okaumburiro ku mba suvera kokatikisa. Okapuriro okasenina make tja, okay, mba suvera ye tjinene ohunga nombazu yandje? Otjiṋa tjimwe tji mba suvera uriri ohunga nombazu yandje. Okay, otjiṋa tji mba suvera ohunga nombazu yandje, mutu oviṋa vivari toho, hi nee kambura tjimwe, mara tji me sokuhungira, mba suvera eraka retu rOtjiherero, tjinene papo omiano vya Tjipangandjara, mena kutja mama wandje aa translate, nokutja okutranslate kwami mOtjiherero, mara aa translate omambo wOtjiingirisa okutwara kOtjiherero, nao. Okutja we ndji hongo mbyo omiano vya Tjipangandjara, okutja eraka rOtjiherero tjinene uriri mbe ri suvera. Mba suvera omahakaneno wovandu, okutja nandarire komahameno poo komikandi, omuano eṱe Ovaherero tji tu ri, tji twa hakaene, otjiṋa otjiwa navi, tu hakaena, atu tjaterwa, atu yoro, okutja, iya, mba suvera tjinene. Okutja omapuriro ya yandere mbo, ndangi okutarera. Tji mu nokapuriro, kehi ndji pure uriri, nandarire tjange mOtjiherero, tji mamu vanga. Tji mwa suvera okavideo nga, yandja o thumbs up, kana ku ke munika nai nu, nga ri kwandereke. Amu zembi okusubscribe, amu zembi okulay okandiyo ngo ku ke ri mbo nu kutja aruhe tji mba upload okavideo karwe, mamu raerwa kutja mu tarere. Okutja ndangi tjinene okutarera okavideo nga, yeah. Pe ri nawa, uhare nawa, mwa suverwa, bye.